Den manggaleh serundeng darin itu kan dulu tu balapak-lapak tu. Jadi tiok hari Minggu di GOR tu den buka lapak serundeng darin. Tu den latan barang-barang den. Ah, den tu ndak sabaran urangnyo manggaleh doh. Den banci kalau misalnyo ado urang yang datang dan nyo nyinyia gitu. Nyo kadang tibo gitu nak, lah nampak barang ko ah, lah ado tulisan, lah ado ex banner den kadang-kadang tu serundeng darin. Tibo tanyo, "Darin, eh, a ko darin?" Ko ado tulisan ko ah. CEC, REURU, serundeng, serundeng kan. Ko serundeng. Oh, iyo, iyo, darin. Masih ado darin. Ko sadolahnyo ko ah, ko ah, ko ah. Ah, ko sadolahnyo den jajan, ko inyo ko sadolahnyo ko. Eh, dah lain, beko baliak, liak. Oh, ndak buliah baliak sampai kini doh. Ndak buliah baliak doh. Lah pasai, lah pasai den manggaleh model tu. Nah, den manggaleh serundeng darin ko yo, ado untuang dan ado ruginyo, kawan-kawan. Kelemahannya lah, ado kelebihannya, ado kekurangannyo. Kelebihannya adalah, urang tahu yang manggaleh ko adalah darin. Karena ado namo den kan, serundeng darin. Yang manggaleh darin. Ko serundeng si darin, gitu. Niat den model tu. Cuman kekurangannyo baru den sadari adalah, den ndak bisa manggaleh makanan-makanan yang ado di Sumbar ko doh, gitu. Ndak bisa sadolahnyo doh. Karena ado ciek makanan yang namonyo tu ambigu. Namonyo godok. Kalau den manggaleh godok, maso den agiah namo godok darin? Iyo kan? Mambalinyo aneh lo urang tu. Tibo urang ka den kan, "Ado godok darin?" "Ado ciek tingga yo. Tapi lah reject lo saketek ah." "Ambiak lah ciek darin, bara tu darin?" Mualeh lah. Ah, bu, ciek darin. Ah. Ka dibaok pulang atau cucuik siko? Halo, terima kasih sudah menonton videonya. Semoga terhibur ya. Dan jangan lupa di-subscribe karena masih banyak video-video yang akan saya upload di channel YouTube ini. Dan kalau teman-teman pengen nonton videonya secara full, boleh dibeli di comika.id karena di sana ada dua versi, bahasa Indonesia dan juga bahasa Minang. Nonton video saya yang lain di sini juga. Terima kasih. Preman satu. "Udah, Bos, hajar aja dia, Bos, jangan kasih ampun." Preman dua. "Bakar." "Cut, bagus, Rin. Pantebas itu isinya." Itu teriaknya makak-makak tu. "Pintu. Pintu. Dah beli pintu dah." Gua fokus jadi talent, tiba-tiba laptop datang. Kan anjiang kan? Laptop datang, 9 bulan gua menanti laptop datang ketika gua jadi talent, bangsat. Ini gua curiga, gua balik jadi desainer, laptopnya diangkat jadi talent, bangsat. Andre, pulang! Andre, iya bentar lah, ini main nih, ha.